So karon na atong challenge mo ni siya ang part 2 sa Sako Race Challenge ha. O karon dungan na mo tanan usa ra ka bangko ang inyong tuyukan. Then ang makauna og balik sa finish line mo automatic premihan ako og 20,000 pesos. Oh, hindi ko na kay gipanghikta naman mo. Okay, ready na? Okay, ready. Pwede ra mo layat. Pwede ra mambak. Oh, pwede ra mambak. Okay, ready? Set, go! Anong kamot? Anong kamot? Sige! Sige! Nadire ang bangko! Nadire! Nadire ang bangko ha! Sige! Kapit na iloy! Ala! Ala! Naputol ka ulit! Naputol kang bayot! Uyasa! Uyasa ka nayusa! Nayusa rin na bi! Bangon! Bangon! Okay! Okay! Dali! Bring kamot! Okay! Motoyok pa gosa diri. Na mo repire. Go. Toyok sa lingkuranan. Iloy wala ba katuyok? Wala ba katuyok, Loy? Iloy. Wala ba katuyok sa lingkuranan? Iloy, wala ba katuyok? Tuyok ana. Naunsa naman ni si Bulihang. Oh, wala balay, balik. Balik dere, wala ba katuyok? Ada ba tuyok kana? Okay, dali, bring kamot. Ondel. Balik dali, Loy. Yeah, tuyok. Napadbad manay mo. Ibalik. Isang kub. Yan agi ba. Ge. Ya, ge anak. Ge. Ikalibay anak ikalibay. Ge, isod imong kuan. Isod imong kamot. Ge. Isod. Ge. Nausa na si Bulihang mo na magkabarog. Ge, barog. Ge. Ready? Saliloy, tuyok. Kasa. Tuyok sa lingkuranan. Then, nasa balik sa finish line. Tuyok dyan. Ge, tuyok. Ge, balik sa finish line. Ibulihang. Wala pa katuyok. Ge, magdali. Tuyok. Balik. Ge. Ge, panika mo, takatuyok na mong talo. Pabalik na lang sa finish line. Ge. Dagan. Ge. La. Apit na sisi. Kwan, ondel. Hala. Paswas kayo sa iloy. Ge. Naisikan. First, Iloy.
20,000. Ang second, 10,000. Anong kamot? Anong kamot? Oh, naitigtabang ninyo. Okay, dali. Barog, barog. Up, up ko no, up. Oh, inga na repiri, up. Dali. Bangon. Oh, boy lihang. Dali. Okay. 10,000 ha, ang second. 10,000. Yeah. Gijud. Okay, gamay lang kuwang. Pabalik na sa finish line. Oh. Okay. Nagkamot jud. Walay tabangay ra ba? Way tabangay. Oh, ondelis, ikalibay, ikalibay. Ye, apit na. Ye. Dali, bayot. Gamay lang kuwang. Ye, apit na. Hala. Oh, dali, manigamot. Bangon. Bangon. Ge. Bangon. Ge. Ge. Eh, hapit na. Sakay maka 10,000 na rin. Maka 10,000. Ge, hapit na. Hapit na. Dali. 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 Hapit na dyan. Gamay na lang kuwang ma-finish line. Panigamot, boy, lihang. Ikalibay mo, bayot. Di. Dali, kaya wala pausa. Yeah. Yeah. Hapit na. Hapit na dyan. Gamay lang kuwang. Bangon. Yeah, bangon. Bangon. Ge, hapit na. Hala, ge. Hala, nagrayot. Ge. Hala, gisa ka maka 10,000 na ni ron. Ge, dali. Hala. Ge, paningkamot. Bangon, bangon. Bangon. Dali. Naligid. Naligid ang bayot. Ge, dali. Bangon. Ge, hapit na. Ge, diretso. Diretso. Ge, hapit na. Ge. Ala, ge. Ala, time siguro ni ron. Ge, dali, hapit na. Ge. Ala, hapit na dyan. Buliang. Hapit na. Ge, paningkamot. Hapit na, hapit na. Dali. Gamay na lang kuwang maabot sa finish line. Yeah, hapit na. Ala. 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 Dog. Second, andel. Bayot. Bilihang.